Wala naman. Eto, talagyan mo na lang tabi. Kay sis, Lani din. I-cancel ko na lang yun. Ito pangalanan mo kay Lani Lynn. Pag may kumano, ika-cancel yun kasi. Ayan talaga yung kanya. Sis Equality po, Sis Chase. Nalak po ni Sis Genevieve. Tapos, ito na lang po sa inyo, napunta. Yung bulaklak. Tapos, may bulaklak po ulit kayong naman. Ito po. Bali, 2 bulaklak. Sis Chase. Hilig ni sis Chase sa bulaklak. Okay Next na. is small size powder, palong back powder. Wait lang mga sis, kay 10 MB na lang si admin. Nawala ng wifi. Disconnect na sa... Stock knowledge na lang, Nubi. Simot na din. Next. Next, ito sis. Size XL, pa-code design. Pa-code design. Next is small medium yan, garter. Mine garter is small to med. Next, size XL mga sis, pa-code ng dibdib. Pa-code dibdib, size XL. Med to semi-large, lumot. Mine lumot. Next, size large mga sis, pa-code ng dark. Pa-code dark. XL to XL, garter sa waist, mine vintage. Mine vintage. Medium large mga sis, pa-code ng powder. Medium large, powder. Sabi ka nga mag-admin, kung kaya mo daw ng... Okay na lang, sabi ko din. Next, size large mga sis, pa-code ng eyelet. Pa-code eyelet. Si Sis Hana, nalak ba yung halaman? Halaman na dark blue. Sige po sis, titignan po muna kasi natabunan na sila. Powder, Sis Chase, yours na po. Garter. May garter po kayo? Yan ako yun. Yan po yung garter. Si Sana. Punta ko sa iyo. Ganda natin baboy. Next! Ito mga sis. Size large, pa-code ng puti. Pa-code puti. Powder, nilak ni Sis Hana. Palaban talaga si Sis Hana, oh. Yours na po, ang ganda ng sis. Bagong-bago pa yan. Mga sisas, ano nyo na? Sulitin nyo na. 1 hour lang kami magpapalak. After ng sis, ano na? No-lock na kami. Kami. Ano na? Next. Nagmamadali na kami. Size XL mga sis, pa-code ang mahaba. Size XL. Puti. Yours na po, Sis Naomi. Si puti. Next, medium size. Ito, sis, Pop-up oh. sleeve yan, sis. Perlas. Perlas. Next. Size large, pa-code palda. Size large, palda. Next, medium size. Pa-mermaid cut. Mine na lang dito ng flower. Flower. Next, ito sis mo. Large XL, pa-code butones. Large XL, butones. Large XL. Mine na lang ako dito ng Donya. Mine Donya large XL. Next, ito sis may tali sa wiso. Size large, pa-code tali. Pa-code tali. Flower yours na. Sis Jen. Perlas. Sis Jen. Next, size small mga sis, pa-code ng lieg. Size small, lieg. Next is medium size kalawang. Mine kalawang. Nilak si Perlas ni Sis Hana. Oo nga eh. Go Sis Hana, ilaban mo yan, dali. Next, ito sis ang ganda na yun. Size medium, pa-code ng berde. Pa-code berde. Tali di. Tali, yours na po, sis Sweetie. Large XL si Ube. May bulsa yan sis si Ube. Okay, Sis Jen. Ay, sino bang papa-SS? Screenshot 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, and 1. Next, ito sis. Size large, bias cut po mga sis ha. Pa-code kadena. Size large, kadena. Next, medium size, violet. Parap around style yan sis, violet. Donya, sis, Hana. Donya. Next, ito sis pa-layer, ang ganda oh. Size small, pa-code ng rare. Pa-code rare. Next, size large mga sis, pa-code ng simple. Pa-code simple. Next, size large, pa-code ng design. Pa-code design.
Violet, sis Ira. Yours na po. Sis Ira, si Violet. Eto sis. Si Rare, yours na rin po. Sis Ira. Thank you sis. Next. Small med, pa-code ng guhit. Small med, guhit. Next, making to mga sis. Size medium, pa-code dalaga. Size medium. Violet, yours na sis Ira. Ay, yun mo ba yun? Oo. Akala ko yun. Kay Mali. Mali. Sa kanya. Next, size medium mga sis. Pa-code ng floral. Pa-code floral. Next, pabalikat to mga sis ha. Size large XL, pa-code ng balikat. Pa-code balikat. Dalaga. Sige sis Hana, noted po. Paki-message na lang kami sis para hindi rin makalimutan ng mga admin. Dalaga. Mas abot pala no, i-camera pala doon. Si Sis Smithy. Nagdadalaga na ang dala. Ito sis, garterize to. Small med, pa-code ng dibdib. Small med, dibdib. Next. Size XL, pa-code ng mini. Pa-code mini, size XL. Guhit daw, be. Guhit. Yours na po, sis. Hindi, pa-flex. Ah, Pa-on. sis Hana, ito po, si Guhit. Auto yours na, ano? Ito sis, oh. Yung balikat niya, ano, pakulab. Dibdib, sis Ira. Okay, moral support na lang ako dito. Screenshot, sis. Mini. Sis Doc. Yours na po, sis Doc. Ay, ang gagaling nila, sis. Medium large, pa-code dancer. Medium large, dancer. Dancerist. Ay, ito sis, oh, twini-twini. I-code nyo to, ha? Size medium, pa-code kambal. Pa-code kambal, size medium. Ay, ang ganda Next, niya. ito. Size medium mga sis, pa-code ng Serena. Pa-code Serena. Meron po sis, extra small. Parang wala, ang sexy ng extra small. Eto sis, double XL, pa-code ng blue. Double XL, blue. Next, size XL mga sis, pa-code ng dark. Size XL, dark. Next, size large, pa-code design. Size large, design. Next is large size dark blue. Mine dark blue. Next, medium to large mga sis, pa-code ng royal. Pa-code royal.